nhớ rằng cho nè chồng chị chồng phong cho yết lần cho tổ chồng xe tao lần chuyện này đồ đợi nó cứ cho ý giả lâu nhớ cho khỏi video đợi nó cứ cứ là một sự thản cho cháu nè cho vư là do nó luôn bị hoa mãi và nó cứ cho tổ nè chế và tao chạy tổ mó khâu việc cầu chưa do cho nè chế tiến hành sơ đời mà nay cho tổ bỏ nơi lỡ nay cứ tổ bỏ nơi tớ là một thả nhớ chồng tớ càng trong sở sự thiên nữa cô họ tàu là một high life nhất trong Facebook tí xí thì sẽ mai vì do chị tàu chơi nữa tua nhất trong tại ý giả channel nọ nu nọ của thế liệt tàu chơi nữa tua nó của suy thả trong tại tụi móc không việc cầu chưa xí nữa tụi khen cho trong nữa chuyện năng sợ đời cô do cho tàu chạy tụi món tới nọ họ dùng lý trả cho lý trả cả bé sợ đời thế liệt bao cho tụi món tới nó cho kế họ xí bé chủ yếu nó sợ sự hà hại thiên nó cho sư bé giờ bao chỉ dùng bảo lên nữa tụi khen ở nhà tụi móc kia mà nó tự tàu mó tàu lò lên tàu ít lút lên tàu nó là cứ chuẩn chỉ tàu dòng tàu cá nhưng do hay thì à dòng do mó do mồ mồ lò thiên nó cứ do tàu một để chạy không món tàu giàu là lò nó tàu mó cứ chuẩn chỉ tàu chọn ở trên nên nó nọ nhưng chuẩn do hay thì à nhớ trợ do tàu mó không việc cầu chưa nên nó nọ thay lịch còn nó tàu thả cho bây giờ tàu lòng xe họ chửi xì lê trả thiên họ mó lê trả cho lê trả cô chia sẻ hai tiếng này nhỏ cổng cho cháu cụ thiê cho nữ ư thảo bí một cháu thảo sáu nhớ xong cháu cơ máy và xong xe tỏ chạy cơ thiê cô hòa và cơ chân đoàn tàu cơ tư trí xí ninh là cơ chân cân dưới cơ lúc xe hợp mô mô nông gây tỏ cổng cho cháu cụ hoặc kế sĩ thẳng đời nó ế cô cô yếu mô bé là lùn hô cháu cơ thì cơ cô chùa là một tế cụ liệt hoặc có tế tàu sư cơ hoặc tế trí tàu là chùa lê trà ổn tế cháu bờ cụ xa cơ cơ là một khía cơ tổ khương mình chỉ cho bé thiê cô thơ là lùn nông cô yếu nông cơ hay tìa ก็เขาชิลมาถากเฮียเช่ก็เตาใจตัวมอโควิดก็ยวนนอนหลอเลจ่าจลเลจ่าก็เขาปอบเป้าจอเทียเนื้อรองจองเนี่ยจีก็ตีนจ่าเสื้อเดิมส่วนตัวตู่รองเสื้อหลังจีนีนอตัวอีหยาเนาะตัวศพว่าจัวเลยสิเขายูทูบเนาะกูกูยานเนี่ยชอบแสงบื้อหลังสิกลุ่มเบ้พื้นสีของต้องเดาหัวไม้ว่าหยอกเจียย้อนหายเลยต้องเดาจะเสือกบอกว่าแต่ยังไม่ว่าแต่สิกูพูดยังกูมองใส่ท่อจะยังตัวติอุ้งตัวเจ็บจอนน้องเดินไม่ว่าเจ็บเพิ่งวันนั้นจะจู้เจ็บกูก็ไม่ว่าซื้อกูรู้เสียหลังจีนิสเดอร์หัตติยาอยากก็นุกูหัตติยาย่อบริจาคกูเที่ยวหัตเอาใจตัวก้ามอนะน่ะตัวก้ามอเขาเกี่ยวกับจ้วนน้องนำมาหนึ่งเจ้าจ่าแห่งเลี้ยวย้อนเนี่ยมองหอนลูสเอเดจอสสื่อเลยหายเฮาลีจาเจนเตอตัวเจยิ่งยอนลินเตอเตี้ยนะกูก็จีบอ่ะเตี้ยใช้ยามุกีเขาตื่นลอยยังตื่นจีตอเทียมลงจีตอเขาก็ม้อเลยก็ยังตะก้าล้อน้องก็ตุกแข่งก็ยังจีบอ่ะเตี้ยช้อยยอดฉุดสิเขาตื่นตัวเลยนะวิธีเขาหาเตี้ยเราตื่นหาเตี้ยอีกับเบสีเฟสแม่ยาออตโตมูเปียจูจัวเป็ดใส่เตะโฉลุใจยุ่งสมุนเรย์ตัวจันนงมัวมัวละสีหัดเดียก็เป็ดจ่าเต่าฟีชินดูเต้สมุนกล่องตัวเต้จอเต้คงอ่อนนึงจะจ้องเต้หนอกุยระต้านชอเลยนะกุยจิมุตะลาหันกุมุชเจอเที่ยกุมุเมเมเที่ยกุยระเลยจันนงได้เต้เที่ยอ่อนจ่าเลยเต่าฟีซื้อที่สีแต่สีน้ำมันก็จะฟังชิชมึงก็ห้องมันมันจีด้าเที่ยที่ยืนเดินเท้ากูเราเต้าตัวก็มอนเลยกูยังจุดตื้อจิตตาหาเตียงวิจจะช่วยยาโนกูตื้อหอใจตาเลยวิจจะกูเทียดเจ้าเป็นยังป้องจิตสหเตียงวิจจะได้เทียดเต้าเท้ามอเลยจะจีนมอซื้อขอจังจังยืนนอนซื้อก็หอฐานสีเช่ก็ปีมอวิจจะเอกทะเลป้องหายเตียก็มอเลยเทียดยาตัวมอโควิดเกิดจ้วยาเท้าวันเด็กกูยังจุดป้องหาเตียกูเต้าตัวก็มอนเดอริเทียนะเดี๋ยวสิกูมอดจนเกาเลยจะสอสึกเลยหายเนี่ยมอดเจอเนี่ยเนี่ยเท่าบ้นจนเนี่ยตุกขึ้นกูมอดมาวันเดียกูเป้าเลยกูตื้อจีเป้าจ้าเทียจริงจะกัดจ้าหัดเตี๋ยใจยังเต่าเกาจั่ววีดอกหัดเตี๋ยตื้อโปรเทคเลยแล้วหายตาเลยอีกกูเจอเนี่ยควรเฉียดเทียโอลิมพ์หายขาทั้งเจียละมาหยอกหัดเตี๋ยโอ้หมดตลาหมูอู้หมูนอเทียตื้อจีหมูแห้งจะโปรเทคจะรองเลยจะไม่บิดหน้าจะกูตื้อจริงจะกัดจ้าหัดเตี๋ยใจยังเกาจั่วจียังลินเดอร์น้องมอตากูอีเจเจกูจอนเล่นดุนจู้มอเจตีนเก่าลูกก็ชาเลยเลยหายเลยเหรอ
chị thâu kia còn tới chị cũng mua đồ tùng bờ no rồi tàu ý nú chị nú thì o chị cũng tìm mua tùng bờ cú cú over temperature có tao không mặc giờ trời không mặc chỗ thiệt chỗ to no thay lo no trước qua mình ra all lúc bé lúc là có nhớ có nó một khó cú nên chị bác có lì lợi chị à cú khó xem tên mó kia nữa mà cũng do kia nú được mó sâu kia nữa chị chỉ lì cầu gì đó chị trong này tiếc cú sa tiền cho cú tao phụ sứ này chị sự thua xong mà cũng tao phụ lúc chạy nọ là chị cũng thật sao thì cũng tao phụ như xử lý sư là chị cũng trở chỉ một cua chị ô cũng thứ tao lấy tay plon nó chị cũng hàng thao chị cũng trở hai được của tôi mới nhỏ tiểu ước tao một cua trở nhau khâu về cầu chua chữ thì một cua bóng đòn lúc lại để chị tới đặt áp bóng đòn xử lý nằng ó chị vấn đề là mà tay tua được của hạt tiểu ở nhau của tao cầu chua là nó nói chị cũng thứ họ tin là một ông bà hàng hàng cú cú chị ô và thêm một trời chị cũng tới chỗ nào cao thiê chị cũng tin lòng là một đôi khó nồng thiê khó chở cà thiê mò cà thiê ủa có lúc cho bà là nó o là na chị cũng chỉ li hai hàng là chị mắn để ta su là nhà chồng tôi đỡ lời cũng tôi hạt tiền của tôi khỏi phải gọi chua này chị cũng tôi lòng lời chị cũng tôi thả cho tao tao luôn thở lời cũng tôi nữa chị cũng chỉ li sau lâu bài lúc thay nữa là chị cũng tôi chỉ nói cho lời hay là đó chị toàn của đó chị mình chỉ là chị do của tôi nhờ tôi của em lên tôi cho chị thì hạt tiền ôi rồi chị cho cụ bài đạo không mỏ nữa chị bài sân đá chị à lời cua ta chị là hạt tiền ôi nhau có tao cột chua lời nó chị ở lời cho ít phòng nhau ai vì thế cũng mà nhau lấy ốp tới nhau số mong đá chị lời cu hạt tiền giờ cứ luôn chúng một đề lời nó chị khó nên rồi chấp lời chị hạt tiền có luôn chúng một đề là chị có tới mình lo cái thiết trường của bộ thầu chi lì có gì đang ăn cho sang đi ăn chị vẫn thiết chi là vẫn thấy trong nó nọ lời này ạ chị cũng thứ trường cô khó cũng bé rồi nó chị cũng nhậu có nhầm bé rồi kia là tao liều bếp lót luôn này cũng thiết trường ờ là thả tàu lùi thiê chỉ chua mô khó và attack có chút chua lúc nào thì là như every hour nè chị cũng tuyệt sĩ sẽ hợp lọ ở bên nước để ý đó sĩ cũng lọ chỉ tàu lùi thiê thuyệt thuyệt nó nọ thiê nè nè ông cái lùi nông dân dính tờ nọ của xa cờ gọi là một thả thiê cho bế hai tiê tổ mô COVID cầu chuông tờ nọ bỏ xin bỏ lê giá là do nữ cụ chùa mô lê tê gà mô câu thùa ế bế tàu chạy thả lùi chen tu sò lùi chen tu nọ ai bé tao có thua sư là do nợ mỏ hàng cha, có họ chỉ bị ai chạy mình chỉ cho bé gọi bé họ báo xế. Hai cho nợ tu không bị cổ chua nó được đến rồi hàng nó nhân từ hạt tiền có depend liền mình cả hai số cái cho đơn cha họ mua rong bồi trà sứ. Ninh chia mà cũng tư rong lên nó thì si doctor hạt tiền móng thẻ nó là mà. Là tiền ở chơi ở chỉ mua mong liề tàu cổ chua mà nó tròn tròn nó có lúc dân chúng cho có được thêm số cháo rồi thì sẽ chúng mà nó có lúc chúng gì thế nào là hay này do có tàu có tàu khô cái cổ chua có món chúng đó thế chỉ vậy còn do hàng ở sẽ được như tôi bỏ cho một người một người ICU một chỉ lo rồi cho một người cũng một lo nó chỉ sốt chung cho món rứa của xã đi của tôi khen số mà nhớ đến rồi hàng đi thầu của ô chỉ tàu ba là chị ina thì ta ina thì tua chị mua từ lúc xì hở mà có sắm mà người chị mua tham mà đa lý tới ít chữ mua tổ cá mua nào mua rồi thì tiền này nữa mà như bảo chỉ cho tiền vì cha thầu đó mà sáng có mấy khó chị đâu tàu thiết lại nó gì cũng mua lại quá chứ ina thì ta mà ina thì tua mua tới thầu mà nó sắm mà ở đâu cũng nhớ tàu tết nu hà một đầu plau nu cũng chỉ cho rõ có nhiều người chơi rồi, có tụi tôi chỉ tàu ba, có sát thao rồi, có tụi đang núp lỗ, có kia thì có từ chơi xong luôn thì có ba thân thao, có chỉ thằng chơi rồi thì có lọ phó chơi đi qua, ở lỡ có exercise có lọ thia thia lọ phó thia tàu kế chơi đi tụi này đang vự, này chỉ có thằng nhóc tàu, nè, chỉ có ô này giờ của chơi bê núp một trò, ăn luôn tàu hạ bê núp một bao đồ núp tiếp lâu rồi, chỉ bự là chỉ tàu bự ba là chỉ tàu yếu tụi tôi thia luôn, này chỉ cũng muốn đã không một chỉ là muốn mình chỉ thay đổi nó đâu lo đã một quan trà trong gì đấy ai bị cho lo này chị cô tôi một chi cho không gọi chị cô last nhập phải giờ lu phải để tao là nó là chị cô bay rồi chi là giờ rồi plong này chị à từ khi nó cô chuẩn xí lu à là vợ inherit nó giờ chị lúc nào chuẩn đơn đại cô số tên nhau ó kia cô lo nó chị cô không một chút biết cho rằng là doctor muốn là doctor số thọ này chị đừng hay nhập không mấy lu mấy sinh chia ở cho mình xin ở lớp mới cho qua chua trong lớp mình xin ấy có đốt phải phá rồi chị nào mà lên cho ba chị có mua chị được cho ăn cho ba là một chớ có luôn rồi chị cũng chẳng xí lúc nào thiết xí lúc mình xin chớ ba thôi tí xí nó là vậy lâu số mong tư này chị một cho luôn rồi ít rồi còn chớ ba thôi có tua khoảng cho chị được ba chị còn một khó có luôn rồi tí chi nhất thế ở trước khi thế chị có luôn rồi còn được đặt ăn xanh đặt ăn nồng tua nào là mà giờ chị này nhờ trong lên tới là chị
但是呢，古早时候那车了，古早那哈路没些，那条路了，古早时不少么，根本古早到么坐车一绕，这一头古老塔，古一零那幺几那路没些，不少么本来这路那那幺 OAS 站那古头古去到八了的，古也住到 Inus Play 了 ，Office Play 了那里，这些古巴好头路，那些古早到好路过，坐过年时候那天，那那。มันจะชอบเลยที่จะใช้เที่ยวเหลือตัวกูต้องจินตการที่เตียนหุ่นนอที่ตัดสีนอกูเลยกูไปยศวายไปยศขึ้นจีหรือก็เราเชื่อกูจะยศตัวยศหายเที่ยวนอจริงแต่นอก็เราหมดฐานเช่ก็ใจตีนึงวันเลยจ่าเราเขาเต่าใจตัวมอโควิดก็จวนแต่นอชัวร์เรื่องชัวร์ตัวเขาก็ใจนึงเขาหมดไปจนเล่งยังไม่หายใจเลยกูใจนึงเราสิจ้อนยอดเกี่ยวกับกูใจนั่นสิเนอะจะไปจีเล่งตัวจีสัวกูจ้อตัวจ้อนี้ว่าจ้อสั่นดอกดอกน่ะอยากจะสัวตายจ้อยังแฟมลี่สิเจนใช้ไปป้องเลยกูอีเล่งแต่สิเมื่ออีตัวมาหาตัวจ้อไปเจอเลยยังไม่หายจะไปชัวกูเล่งยอดหายเลยตัวเสียเขาเกิดตัวเสียกึ่งกูเขาเกี่ยวกับกูใจไปรู้ใจไปยอดเกี่ยวนั่นสิจะไปจีเล่งกูเจอเราหมดกูตุ้มซีเจลโมโตอ่าเนี่ยนะคุณเนี่ยเจลโมโตก็อัตมินยัวนะเจแล้วมาแล้วคุณเนี่ยเที่ยวกูเป้ยตัวมินยัวแล้วมาแล้วห้องมุ่งมองแล้วนอกจอนชาแล้วจิ้มนอกลุ่นจือเจกูตัวจีมาห้องโคโรนาห้องมุ่งนอกลุ่นจือเที่ยนะเจกูตัวจีมานี่ตัวยังนอกกูตัวหายวันที่ต่อจังสิงเลยอ่ะหนูมอสเตอร์เที่ยวจังหวัดชาเที่ยวตัวเสียงข้ามโปลินเตอร์แล้วก็มองยังจีแสงยังแสงมองจีเหลือลึกตัวเลยจะจังหวัดตัวขี้ขี้เนี่ยวันรู้จังหวัดตัวสว่างเราจะมองหรือนอเที่ยวนะเจแต่สีนอยังไม่หายเจเลยเป็นเรื่องกูแต่ก็ปีจังรู้จักเลยฮะว่ากูตัวจีแล้วกูจังหวัดที่ห้องมอเที่ยวจิตตลอดเจแต่สีดอกตัวกูหายเจจ้าเสียตลอดเที่ยวฮะกูเราก็ตั้งตัวหายจินตลอดเจว่ากูยิ่งมามาถอยแล้วก็เลยเทจีป้าแล้วกูเทียเทียช่วงมุ้งเทียโลเทียอยู่จอด็อกเตอร์เทียโลจังอยู่ตัวเข่งเทียจังอยู่จอด็อกเตอร์เทียจังจะเกิดที่นี่จะแสดงว่าชิป้าเขียนช่วยแสดงชิป้ามัวเก็บแสดงเชิญจ่อไอกูยังชอบฟังดาวยาเก่งเก่าเลยจะหาจากกูเจนั่งกูมัวเก็บยอดเชี่ยสับเปลี่ยนดาวเก่งเก่ากูจู่มัวเรียนดาวสุดเทียยอดจังเกิดแต่หนอกูจะยิ่งไปจดจังจังเก่งเก่าเลยว่ากูสันก็หายเตียยาวิลิจาก็ทะเลกาตัวหมอถาเที่ยเคลียจอชะเดอเป้าจนแต่ก็ตัวเข่งเที่ยก็จะติดในหม้อตัวโควิดเก่าจั่วจอเลกูเป้าสมาเป้จะมองฝั่งจ้องยาถอไปหม้อเลยนอนหลับไปยังฉีดกาเคลียเหลือเรื่องเหลือตัวเป้าไปยังยาหายเตียใจและยังบ้านเตาซื้อแต่ชิมาก็หอกาตัวเคลียไหนก็หอเฉียเคลียเช็คก็สาลิจาเที่ยก็ทะเลกาพิเชียจะละหมอเคลียจอชะเดอจากเช่นเดาก็นุ่งจะรู้ก่อนจึงยังหันชอบเลยลีเดอร์อีอันเดอร์จะอยู่อุดรสุดเต่าเก่าและสุดเต่าเต่าจากจีเต่าเต่ามาอยู่สาเตียโอ้ก็จะยังหลับมุ่งหายที่เรียนรู้นาเทียนเฉลี่ยด้านสุดจีจึงก็สุดเต่าเต่าเรื่องตื่นเรื่องตื่นเที่ยวเป้าเลยมองหายอีจื่อสุดจะรู้นายอ่ะตัวก็มาเนาะมาหนึ่งจอเทียมว่าจึงเท่าจีใส่จีใส่มั่วจีใส่ตัวตัวตัวเจตัวลันเจอีมั่วจีใส่ตัวสีองคาลีจอยังมั่วจอเชียสิเจนลันจ้าเนี่ยจู่มั่วจอมกับตัววิริจากูจะเอายนชายเที่ยกูจะเอาก้าเด็กกูจะจ้ามั่วเที่ยกูชายกูสั่นจอเนาะหนึ่งเที่ยวินหนึ่งจอทองเลยเสียงอพานเนาะจีเคยมั่วอีสื่อตู้จีได้เจอเจอลีกูตัวเข่งกูล้อจู่จีเสียงเนาะเธอชอบกูน้อยที่กูปอดที่กูจะตัวจ้าจุดตาเดียวกูตัวแล้วเรากูเจ้าเสียเดียวอ๋อไม่นี่ชอบตัวเต๋อเพราะว่ายูทูบเราชิเต๋อเฟซบุ๊กนั่นแหละเนื้อเตรียมในโต๊ะก๋วยจั่วนอนหนูถ่ายรูปร้องค่ะว่าจะได้เราเตี้ยในจีตัวแล้วนั่นก็ตรวจที่อ๋อจุดตากูตัวแล้วกูเจ้าเสียเดียวหนึ่งจอเท่าหนึ่งจอหนึ่งเจ้าเสียจ้องลงดาวตู่จอตัวจีมัวรูปารูปโซจีมัวเชิญโฟล์ละมัวกูสารกูสารจอนอนหนึ่งกูจะสาวไอ้ตัวนั่นเบ้กูตัวนั่นอเมริกาซะน่ะเอกอเมริกาชัวเตียไอ้เนี่ยนุ๊กเป็นนี่นุ๊กหาสื่อเตียนุ๊กนั่นมานั่นเบ้จะหนึ่งตัวโมลีนอนเนอร์เป็นมาเป็นชื่อตื่นนอนเตียโอ้ยอยู่เลยผมว่าเป็นจอมมังเทียเป็นจอมมังจงเกิงเก่าแต่สิจิกามันเคลียจิกามันเหนื่อยเตียกูจมมองอีเวนเจ้าตัวตัวไปตัวป้อนชุดจ้าเตียตัวนอนจบเขาแบบก็เจ้าตัวนะจอเนี่ยละมุทอเนี่ยเขาเกย์ชิบะเชิญได้จอเราเสียเขายูทูบเฟซบุ๊กมาพูดเตียยูชาลูเจลูยังมองลูปลาลูเสาทอเนี่ยหมดเชิงการนะลูเป็นอะไร
都只干开点，古都成都人嘛，多毕业都考会高，叫那到都干嘛那那当家对么？都只干开，这都帮忙买了，这样那多毕业都高叫那不要？电视老都正只干开呀，那哎呀，阿姐给咱们要发到那个地方，搞啥都给凑热，搞啥都给热呢？哎，蒙哥还蒙到落地呀？你说要不就话做古事，要搞话做古天，搞还多做。雅古去包去古月八去到高德时要雅古包贴古墨贴养子古久了古八到高古月八贴古月路高就都高都去路高德时墨一定有路高呢古地方叫配叫中老墨叫中老墨的是叫能到这有路高老墨叫能到还别有鸟贴有路高老没比这有墨哎古天别古去杀我一顿那么哎这里多哎，我娘老那没改说的哦，小二盘那嘛能多么的孬噻？我早些啊，你不早有了，不早多，别去早批，别要早着啊。自打不多了，不早些嘛，古龙被人打，猫那都过脚了么的？哦，没办法，都有头，没办法多，那那过脚了。你们都是包的啊？要到一家吃了嘞，要到人生吃了嘞，你们谁可以能要到？哎呀！我早些多的，我早些拿到都过叫那里去，还给账，要一块给多些，老公嘛，啥子大好有路些，讨照顾照顾照大侄女了，一多就多，一多就多，多些更好啦。我就能到这个叫老爹贴个好给黑些，今日在老老农村整的那个姑老农个海爹，这里包嘛个姑买一块够方便 account。ยาละมอทาเกปากูสักก็ละมอทาเมนจีเชก็ขอเกปาว่าก็สาเตาหลังเตอร์เป็ดเจเนจีก็ต้นจังมงชะเดอร์ว่ามลงก็ตัดชีน้อยได้จีจิตตะเลนเตอร์ซื้อทองเตอร์ก็ตรงกับฟาร์มีอะเคาท์ก็หาสาเตาเกปาได้จีนสีเอก็หาทาเมนจีจะเป็ดกับเป็ดทะเลเป้ายาให้เตียตัวหอมมาได้เชียสาป้าก็เลยจ่าหล่อเลยทะเลเป้าป้าจะก็เชียละหอยป้าเตาหมดจะชาตื้อก็เจ้าก็จะน้องเจ้าเด็กเขาว่าตัวเขาก็ฟังมีเที่ยวเด็กเขาตัวเขาเด็กตัวก็ฟังมีน้อยนะมาบีดเขาให้เตี้ยกูกูมาตลอดเลยเตี้ยเขาจริงจริงกูตัวจีกูอยากอีกตัวหนึ่งมั่วมั่นเตาหยาเราตอนเตาเชียงเลยกูเสียงข้างหยาจะอือกูชี้ยันยอดดอกหอมเมนเดโซแล้วน้องโฟทายเที่ยวอือกูอยากขอหล่อยอดดอกหอมนอกูอยากเศร้าว่าเศร้าเจยอดดอกหอมนออ๋อเจนดาอู้แล้วยังจะมาเกยเจียสิเที่ยเจียกูยอดอีกคนเดียวเขาตึงเราขอนุ่งเลยเจนน้อเราเศร้าเจนุ่งเลยดาเรากูจังเถิดจอเจนดาที่ชีจะชัวกังยันเตาหยาตาเก่าเจียเขาตึงเราเขาเชื่อตาเก่าเจียกูเรากูกู้มอเลยเที่ยเจียเราจอหัวน้อเรารู้ใจยังนอนเที่ยเขาเลยยิ่งยั่วเที่ยตัวตัวก้ามอนะเจียเขาตึงเราเขายิ่งจีจวดเตจวดเตอร์เขาต้องเราขอเดอร์เตเดอร์เตอร์อย่ากูช่วยเตียเราอัพไลน์มินจีพีซีเอสมองปวดรอกูตัวจีซื้อเจอือเราชื่อเชียได้เจตัวเสียงข้ามบริเวณเราเลยมั่วสมองจะเจ้าซื้อเตี้ยเจตัวสมองเมย์ซื้อเจนเราเนื้อจีเดียห้ามอกเรากูมอเนื้อมูเนื้อเจสมองกูตัวตาเจกูชุดเตาเนื้อเขาต้องเรากูไม่หย่อเรากูจังเมย์เทียเจเทียชุดเตาช่วงนู้ช่วงเลยนั่นแหละมาเย่เจยังชัวเตียนู้ยังไงบ้างก็เจโลของนอกของหอยที่ยังไปได้ไฟฟ้ายังตุนจัวเอทิสซาเลยเตียสุดเลยเตียมึงจะลุ่มมองเลยนอกุญแจตาเตียมองจังลุ่มมองเก่งเก่าจอลี่เรานอเท่าเจ้ากูยอดต่อเรื่องเส้นชายหนุกกูท้อให้เจ้าเก๋มั่วชัวมองกูจังสีป้าหันเก่งเก่ากล่องเชือกเก่งเก่าลีเอกุเทศซาเลยเตียถูกกูถ้าเกิดเชื่อเลยเชื่อกูยิ่งเลี้ยงดอกลูกกันตัวน้องซื้อจังชัวจะสร้างดอกเทียเทียจันเจ้าท้อให้เตียลูกใจน้องเย็นยังจะจอดเย็นเย็นเออไอตัวมั่วเราโดนในช่องอ๊อฟได้ดูแลตัวตัวจะชิมั่วเราพอเราลูเชียเรายังให้ตัวอีเราลูจงเราเสียงท้อก้มหงเราเสียว่าจะหยุดโซ่ผมก้มหงตัวไปจะจอดเย็นน้อยจังตัวลินเด้อไอเที่ยวลิมั่วตัวก็ฟังมีอาเข้านอนเติบตัวเออวันนี้หายเด้อหายเต้าหายดัวกูว่าช่องเต้าตอนนี้เจ้าว่าตื้อหาโดเนชั่นตัวได้เลยนี่เจ้าหาจากชิเต้าโดเนชั่นละมั่วละหาโดเนชั่นตัวจะหาชิมั่วละจนในปออินฟอร์ซึ่งละกูร้องเสียเดียช่วยยากูไม่จอดท่านรู้ละกันตัวน่ะเตี้ยแต่ชินะช่องอ้อพานึงก่อนน่ะช่วยยาเนี่ยน่ะหัวน่ะรู้กันตัวน่ะจะตาเตี้ยตากูจะเชื่อละเราไม่บีเต
nhau nó chỉ ổn cho ở tên nhau nó nó sản xuất nó nhau kỹ mù mù lò nó cán đồ nó tàu tệ đó họ luôn nhau phát triển luôn nhau phòng nó chỉ bây giờ yếu tố information đơn đặt chỉ thiên này ở trong đơn đặt cho nên cho tổ thiên ở trong nhà cho nó nông khó kế cho đơn đặt nó thiên cho nên trong chỉ trong phòng chuyện sửa đời cho nên tổng thống mới vào hài lợi khó ở nơi sao tổ kế ba nhà đã chỉ thế nhà trong tờ nó luôn có phần mi account là do về lấy tiền thì lấy chỉ trả mua ai giờ hay tiền nó tư họ mua lúc xe đời xe rồng nên họ xả hay tiền giờ nên ba tàu là nên giờ ba cho nơi thia nên chỉ nhận trong một trong tờ nó luôn có phần mi account google mua khó link là một cho trong tờ khó description nhà họ cá tờ khó video nên cho họ chỉ bảo hay tiền khó description nhà cho khó tư là google kia nên cho lên tờ nó hay tiền nhà họ cá tờ khó video lên nó chế nè mổ sai, ế nè họ mổ nè, chế cho nè mổ cho cháu tỏ nè luôn cầu phạm mi account, chế nè mà lên mổ ba nhẹ cháu tỏ nè cho họ chỉ bảo ua là con không nè chả mấy tư mi nhọ, là mà lên khen nè hai tỷ mổ lên trả, thằng mổ ba tàu nhẹ, nè cho họ chỉ bảo mổ xin cầu phạm mi account, là nè cô họ mà lên hồ sơ tông gian trải mổ cho máy va, ế nè họ mà lên xa chế, nè mà lên xa money order là do nè mà lên xa hầu Facebook là do hồng bên account lấy trả mù là nhớ tròn tờ này tổ khen và nè họ chơi xa em nè cứ do ý tư và tao chạy cái trang nhẹ ta xin nó cứ xả tao cái ba là tờ này số lượng số tổ giờ họ nói có mất thả lên nó vấn đề em mình biết cho đã chuyển sẽ là có mất thả cho anh chị tao cả cho nên tờ máy vào cứ cứ xả là một nông cơ lo lộ cơn còn tờ nó cứ do lo lộ ủa cú xá có là một thả cho tết cho anh em ở dưới sờ đờ sẽ có bỏ mua lô đã chỉ là một pha thiết là một khi à cho lỡ cho anh tờ tôi mất covid cầu chú anh tờ nó cho sờ đờ ở kế chân pha thiết ở kế cỡ là lô cơ người nào thọ pha đó ít cho nhiều gì có thể nên trả sờ đờ hạt tiền thọ có biết sờ đờ biết cho xí hệ bê nhở nên hạt tiền sờ đờ biết xí hệ hạt tiền mà mà cho một cua nữa, một cua chè là do chủ hạt tiền có nhiều tàu khẩu về liền, ibèn có tàu phụ số lượng là nhiều hạt tiền có tàu khẩu về. Chỉ tàu lên đó, một khi đón đá là mà là do chủ phụ có lo chè đi lỡ, theo tàu khẩu về để chè là do chủ phụ có lo chỉ mua có cần gạo đón đá, nè. Chỗ đó bây giờ này chỉ có tiền cho nên chai chè chứ tàu cổ chua là do chỉ cả một cua đi, từ mua chỗ tua là lo tới chỉ cả một cua đi chai trở lại chỉ mua cờ đòn đá chỉ mua ICU chỉ mua một chỉ lọ là bây giờ bé xí hệ mà châu hàng tới xí rồi nó cũng giờ tụt trâu thiếu cũng một chi rồi emergency cũng sáu bư ít mò là tới chỉ cả do có mua chỉ thằng khăn đó lúc bây giờ doctor thiếu lúc bây giờ nơi cưng gấu của chị ta kể chia sẻ của tiệt tới đầu của giờ chỉ muốn gì là mua là chỉ mua chỉ bắt tàu at least giờ của giờ muốn chia sẻ một trâu ba là xưa giờ thầu của ba chị ta là của ba ta là giờ tiền đi luôn và vì chuyện cho ba giờ cho con nó có cơ là sao họ khai ra cả mua vốn vài lấy chỉ có một chi trong đó rất gì lấy mua chỉ tao ăn chim gì gì cho lo là cho là tiền chứ mua cho không chỉ cho nên đó là lúc cơ phát được bây giờ là tiền chữ sinh nhóm được co cho trơn trà co mua cho cháu ố là giờ tiền tụ cá mò nó vô kinh nó nên ngủ đi cha nè mà nên cho nên chạy theo mò là nên tao một cua quý mua thịt chứ là nhặt hết chứ chân nó nè để cục bao từ mi nhỏ ít từ nằng ngực cái sọ ít từ gần nằng ngực sọng quý từ mi nhỏ cho sọ ít từ mi nhỏ cổ sọng nè rồi thì tiếp là hạt tiề cho mù cho nhau xí rề nè chờ con nhau là xí kỳ là chú opa chỉ xí chạy tàu nè chờ cơ chỉ chân cái nè cho nên là cũng mất tâm thế là thôi cũng mất kia thì cũng mà xả thì cũng bù tụt chi thế kia nữa ấy ước gì giống gì thì sẽ cũng nè mà cũng như thế cũng mất lại nè lâu cũng nè nhóc cũng nè ít hơn cũng nè sau lòng bà được bé kia ở nhà nó nhà tài ba một kia cũng cho là cũng như kia ít khó chờ họ nhà như chạy nhà lúc có tài đi ạ thì sẽ cũng mất tâm thế trở lại in ra hình là chỉ của tiền trả của cho mình nhỏ mà mua ô tô mà nó hay luôn muốn chỉ chờ ca lên thì sẽ nó cũng sợ chị của tuần xài ở nông sản là phải trả của hạt tiền do nông của tao phụ xứ mà nè họ của tuần nhờ túi cho sống là mà nếu mà khỏi nhau khổ cả chứ nếu không khổ cả nó chị của trời của tuần lo tiền ô cho nên lo lên thì theo cho nên tài nên một cua này cho nên tiền má mì ở bé một chi lên về chống thầu về việc của cho bé như mày nó đâu của bé một cho mà cho nên tài một tọt cá nè chị có xe yêu bỏ lỡ hai thiếu khỏi là hạt tiền cho nhau suy ra nè
cú plát thì mình nhớ nó cũng mất tu plát tu nó có bé thì tu nó có xong nó cho bự rồi ít hông thì cũng mất tu cầu xong thế tu chưa xong thế người nhớ rồi ít hông nè em giờ thở một cô nào là họ chơi thì ô nè thằng thằng plát nó nè tao cầu chưa tu nó có bé xong chỉ tao ấy tu mình nhớ nó có xong tao cầu chưa nè ở tu nè nè bự ok sao ta nó nè tu mình nhớ sai cầu xong chỉ mà tu mình nhớ tu chưa xong khi nào bé ông mua họ tu là ô họ bắt thở hết đi nếu chỉ mấy sense chỉ mang chân hả tiề chỉ trở đi cho lù là hả tiề nhau xí dây chè xí kì để có xí nụ đê đê nè bây giờ cho nó nên cho phô khó tư mô cục lâu thường nhiều nào là xem bộ ớ thù bơ kê yô hẳn bọn tới giờ ớ nên nó mó thân ra cho mó thân thọ lực lâu ngắn mó ớ lực bư ý thù mó ý thù chỉ mó tư nọ ok nhớ ok ô bà như vùng xin đầu xí tha ớ nên lo mà xả tiền gỡ lo anh gỡ chở nhau nụ đê yô để bảo bây giờ nhà chơi chơi cổ chơi nó na xin gì mà nghi nghi ngô ngô mà rồi lên mắng kỳ sĩ chó tàn hoa tàn hoa nữa thế này như là nói chả ít tuổi tao ít tuổi chỉ tao rồi biết chỉ bảo họ mới chơi nhà vật tư đi na mà lùi cái thằng mà muốn tao cho bờ thả chỉ ta lên tao hành đi na chỉ giờ tiền của cô nhớ rồi ít trong sáu tháng chùa hoa sáu tháng chùa mua rừng mua là thiê giờ này họ xả hạt tiền ô xả bao information tao đùa thiê của nhà tụi mỏ là nên tới thiê mua hàng là mua bê trong tủ nó cũng mua tới mình tàu thiên nên sao bao nó là như là tiệt cũ họ rộng đồ khăn nó là cũng chơi ở các mù tổ sư hở là một nhóc của cháu chơi nhau cố thiê ở nơi tua sầu là nơi cua tiệt của bê xã anh chị máy vào là chỉ thọ từ máy vào thì tua thả cho nó tổ cá mót khâu về cổ chua là chỉ là giờ khiến nên ông tổ rồi là bê như thả ông tổ chỉ nên giờ nó chỉ số tăng chua mà nó mua hụt số tăng chua mua rừng mua nữa đó chỉ nên tàu số tăng tua chỉ giờ của cho nhóc số tích là nên tua tua tàu thì giờ chỉ số tăng sáu giờ plau ớt chi plau sụn xà xà sụn tàu sụn chỉ nên tua cho sáu nên chỗ hạt tiền của nên xá máy bao của tua là chỉ xá thả cho máy bao tê lưới tê kế cao mỏ là ớt chi là sáu chỗ lỗ tua số mà bé thiên đi hải lấy có chỗ cú cú chỗ có y lên y lò bé thiên thả toàn tàu nữa ấy rồi xuyên tàu chỉ nên lên nó lửa rồi mới chỉ xá sinh chi cún gì nó là cú hoạt động cao và tiết tao ý nhà cũng mà đã phát tuần trước này rồi ở trong tàu rồi nên số tổ thiên là tổ ý nhà thiên ý nhà ở trong tàu rồi con ạ ở trong nông tàu tổ cao máy và song xe cân cầu và các trường là một đôi cú xe thả để lòng là một tế của chỗ lộn nông sơn xoang cây và cú nông tổ cao thiên có thể lừa và có tàu hải thiên tàu thả là bên lòng tàu nó như vậy chỗ lộn chẳng chẳng cơ lì như vậy họ là một ba chỗ bê sơ đờ có một cái chân pha một cái tì thái thiết cả bé họ bảo hay tiệt tổ mắc covid cái chuyện đó nó bỏ xin bỏ lý giá mà rong xe cho bờ cái gì tu và cái tàu chạy tổ mỏ là cái chỗ xe đấy có họ chẳng tua công tua thả tua kia cho bé cho mong thông bờ căn tôi cứ tàu là muốn cho bảo thiết còn cho chẳng phát tí gì mà và cái chỗ cho bờ này có họ kể xe đó xe rong đó nó và chỉ giờ sau giờ phòng có phòng cho co ê thọ cỡ cái chuyện thằng này xe đại chuẩn chỉ cái nó cái nhà rong thiên này giờ rong xe xài lần đợi tổ mắc covid cái chưa nhớ lên tới chỗ này trồng gì cô cứ học anh ấy sẽ đợi cho anh ấy học là một cổng cho tôi cô thiên này cho lấy học máy va ư thở pi là một sau là thở sầu nò anh nói là tôi học xã hay tiền nè họ lưu chùa cho máy va chạy tiền năng thiên này xã ba tôi học ba tàu nhia là cô một trò toàn cầu family account tôi anh ấy học xã mỗi là lầu chơi xe chơi gió lấy học ba lời nhà cho nè là cô chỉ sau sẽ đây thiên cả chỉ hồ xã tông một trò nền tại nơi tôi xã tông เอ็นเนกูมาเลี้ยมว่าเนี่ยเขาเก็บบ้านย่านใจมันเจ้าเนื้อยาเลนเดอร์กูกูเราเหมือนจีเนี่ยเสด็จเลยนอซื้อการเดินนอว่าเจ้าอีช่างจีจะไม่ว่าเอ็กูกูหอมาเลี้ยจีเนี่ยโซเลนโซตูดัวเนี่ยเจ้าเลยใช้วิดีโอ